Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tek sende satılan elektrikli şömine modellerine ve fiyatlarına birlikte bakacağız. Sizler şöminelerimize göz gezdirirken ben de sizlere fiyatlarını aktarıyor olacağım. Ekranda görmüş olduğunuz elektrikli şöminemizin fiyatı 3200 TL. Bu modelimizin fiyatı yine aynı şekilde 3200 TL. Bu duvar şöminesini 2870 TL'ye bulmak mümkün. Aynı şöminenin Bluetooth bulunan versiyonu 3600 TL. Bu şöminemiz 2870 TL. Bluetooth'lu versiyonu 3600 TL, pardon 3290 TL. Son şöminemiz elektrikli, fiyatı 2270 TL. Bu videomuzda sizlerle birlikte tek sende satılan elektrikli şömine modellerine ve fiyatlarına birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.